Azul. Txebber-d terbaɛt n la JSK belli tella-d temlilit gar terbaɛt-is akk d tin n Ben Ɛeknun iḍelli n wass n letnin deg unnar, ma s nsemmi arbib n unnar ameqqran Ḥusin Ayt Ḥmed, dakini i Tizi Wezzu, d timlilit amicale, bien sûr, ifuken s umɛadal yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Bien sûr, ça fait plaisir imi ara nsel akka c'est un match amical, meɛna le résultat match amical, xas match amical, amɛadal akini yettarra-d, yesmektay-d les matchs amicaux, les matchs officiels ideg tettemɛadal la JSK, u diɣenni tiswiɛin txeṣṣer dakini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Neḍmeɛ kan takini d tamezwarut ad tewwet ad tɛeddi, ncallah, mi ara d-uɣalen dihina di Tunes, anda rzan bac ad xedmen un stage n 12 n yum, ncallah, déjà dinna ad d-ilin les matchs amicaux, anda ad d-tbeggen belli teǧhed mliḥ. Nniɣ-awen tella-d iḍelli, ffɣent-d ttṣawṛ akini i d-tefka la communication n la JSK. Donc, match amical, yiwen yiswi ɣer wayeḍ gar snat trebbuyaɛ. Voilà, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ncallah, akka ar zdat ad qwun yiswiyen di tama n la JSK. Voilà, bɣiɣ ad d-awiɣ awal fell-as, u en même temps, bɣiɣ ad d-xebbreɣ belli tarbaɛt n la JSK tewwi abrid-is ɣer dihina, ɣer Ɛin Drahem i s-qqaren, umkan anda ara texdem le stage n 12 n yum. Donc, rzan imyurar-ines, nexdem-d un petit montage akkagi bac ad d-neḥku fell-as. Donc, stage d'intersaison, Ɛin Drahem di Tunes, ɣef teɣzi n 12 n yum. Ɛla ḥsab akken d-yenna win iheddren s yisem n la JSK, le porte-parole, yenna-d belli timlilit akini, donc, ad d-tili di l'hôtel akini La Forêt, u ad ilint les rencontres amicales dinna. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akkagi, bac ad, surfet-iyi kan, xesreɣ-iyi dakini winnat. Voilà, zgelli yewwi-d, newwi-awen-id yiwet la vidéo anda d-nehder ɣef Kamal Yesli i d-yewwin ɣef lḥala akkit n la JSK, anda tetteddu, amek i tetteddu, yewwi-d, iǧaweb-d aṭas n temsal i t-id-iǧaweb, newwi-awen-tt-id yiwet la vidéo, ma tebɣam ad truḥem ad tt-teẓrem, anda i d-yenna belli Belɛid officiellement dayen iruḥ di la JSK, ad iruḥ ar l'Arabie Saoudite, meɛna ammi frant akk temsal i icudden ɣer le recrutement-ines akked la libération-ines. Donc, Belɛid dayen iruḥ di la JSK. Tteswira i d-tefka la JSK di la page Facebook-ines. Ur ẓriɣ ma yetteffeɣ ṣṣut neɣ xaṭi mliḥ. C'est un enregistrement ɛla kulli ḥal, mbeɛd ad t-qeɛdeɣ akkit ad nwali. Dima Kamal Yesli, ad d-smektiɣ kan, yenna-d belli la JSK imyuraren uɣalen-d ar leqdic ass n 4 juillet, bdan leqdic s côté physique, surtout deg 5 juillet d asawen, yenna-d xedmen lxedma, aṭas n lxedma, lxedma lɛali i xedmen, Yenna-d normalement, c'est une bonne chose. Yenna-d ttilin des entraînements ṣṣbeḥ, i tlemmast n wass akk tmeddit, tameddit, c'est surtout, c'est l'entraînement, amek ara d-yili l'entraînement s uballon. Donc, voilà d acu i d-yenna Mass Yesli, Kamal Yesli. Donc, voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen, pratiquement, d aya kan zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ akkagi. Ttṣeyyaḍ ad d-afeɣ les images-inu, yerwi système cwiya dakini. Mais maɛlic. Voilà. Ma yella kra, bien sûr, d ajdid, ad wen-t-id-nawi, ad d-nini kan belli nniqal la JSK ad truḥ ar la Slovénie, taggara, une partie n yimyuraren ur sen-id-fkan ara les visas, ɣef wayakini la JSK tufa belli axir ad ruḥen ar Tunes ad xedmen stage dihina. Kamal Yesli yanunsi-d diɣen belli yezmer lḥal ad serrḥen yimyuraren nniḍen bac ad d-rekrutin wiyiḍ ad ten-id-awin. Yewwi-d awal ɣef l'anniversaire du club, yenna-d ur nezmir ara ad nexdem l'anniversaire du club, xas akkenni heggan-as depuis le mois de mars, heggan-as ad xedmen tameɣra tameqqrant. Malheureusement, imi d-yella leḥzen n warrac-nni imecṭaḥ yemmuten di Muḥemmadiya, akked diɣen i times yeḍran un peu partout di tmurt n Leqbayel akked tmurt n Lezzayer. Yenna-d diɣen l'inauguration, le canal, amek i s-qqaren, le centre de formation Iɛekkuren, kulci ihegga, yenna-d diɣen ur nezmir ara ad t-nexdem, axaṭer yeɣli-d l'accident-nni yeḍran, akken teẓram deg ubrid n Bumerdas, 25 Izzayriyen yewwḍen leɛfu Rebbi, yenna-d leḥzen, ur nezmir ara ad nexdem l'inauguration, yenna-d kulci yettwawexxer ar zdat, ad d-txebber fell-as la JSK, bien sûr, mbeɛd. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, surfet-iyi tiswiɛin, ttruḥu-yi le fil, axaṭer ttbeddileɣ dagi les photos ara wen-id-ssekneɣ, neɣ i tikkelt ar tayeḍ ttbeddileɣ. Donc tiswiɛin yettruḥu-yi, système yettbloki-yi, d ayfi i d-yetteffeɣ wakken. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.